Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobro došli! Dragi moji, danas vas očekuje još jedan recept ruskog klasika i to mi ćemo nešto da zapečemo i zato je ruski naziv zapekanka, zato što nešto smo ispekli. Šta ćemo da radimo? Sve ću da pokažem. Napravit ćemo krompir pire i napravit ćemo fil. I to će biti osnovni sastojci našeg današnjeg jela zapekanke. Da bi se brže skuvao krompir za pire, onda mi ćemo da ga posjećemo na manje komadiće, važe? Po pola i još možemo i ovako da posjećemo. I tako sa svim krompirićima. Voda je provrela i sad ću da ubacim naše krompiriće. Evo ovako. Ali obraćam vašu pažnju. Vodu nisam solila. Ni grama soli ovdje nema. Zašto? Gledajte pažljivo video pa će sve vama biti jasno. I sad je jako važna informacija za spremanje naše zapekanke na ruski način. Jer jako je važno način narezivanja sastojaka. Molim vas lijepo, pogledajte pažljivo. Luk prvo ćemo da posjeckamo po pola i sad još po pola. I nama treba baš ovakve komadiće da ispadnu. Dosta tanko. Ali da bude, vidite tako, maltene na centimetar. Baš tako nama treba da se posjecka luk. Ako imate alergiju na crni luk, kao što nažalost imam ja, blanširujte luk u vreloj vodi 1-5 minuta, pa tek poslije dodajemo u jelo. Važe? Biće nama potrebno isto slanina i najbolje uzimati hamburšku slaninu. A kako ćemo da posjećemo? Sad ću da pokažem. Prvo ovako, na tanke manje štapića. Tako nama će biti nježnije u jelu. I sad ćemo da sjeckamo na ovakve štapića. Tanke, tanke, tanke. I sad ćemo da sjeckamo šampinjona. Isto interesantno. Prvo po pola i poslije ovako unakoso. Op, op. Dosta krupno, ne sitnimo. Dosta krupno. Raz, raz. I ovako. Na ovakve komadići sjeckamo pečurke. Narode, vjerujte mi, jer mi možemo da posjećemo i ovako, ravno pečurke. A zašto ja vama preporučujem da sećemo na segmente? Zato što drugačije pečurke puštaju ukus i aromu. Drugačije, vjerujte mi na reč. Dok se kuva krompir pire, mi ćemo da pripremimo fil. Razgrejela sam tiganj i dodat ću samo malčice ulja. Samo malčice. Ovoliko sasvim će biti dovoljno. I prvo na prženje idu pečurke. Zamislite, ravza, obično staklosti luk treba da dobijemo. Ne, prvo idu pečurke. I pržemo ih na jakoj vatri. Vidite, ja sam na maksimumu, na 9. Pazite, pečurke će da puste sok. I ja moram da sačekam da taj sok se ispari, a pečurke moraju da počinju da dobijaju zlatno brown boju. Evo vidite, već počele pečurke da puštaju sok, mora taj sok da se ispari. Ali za sad sve pržemo na jakoj vatri. Kao što vidite, ispario se sok od pečurke. I sad ćemo da napravimo, vidite kako sve suvo,
I već kad promiješamo, vidimo da pečurke počinju da dobijaju zlatno brown boju. Taman, vrijeme je da ubacimo slaninu. I neka slajn napusti svu svoju masnoću i aromu. Obratite vašu pažnju. Sve do sad sam pržila na jakoj vatri, na maksimumu. Ali sad je vrijeme da dodamo naš luk. I onda ja stišam na minimum vatru. Ja ću da odam na 2,5. I sad ću ja da ubacim luk. Ajde, napravimo malu rupicu. I sad ću ja da ubacim luk. I sad na tihoj vatri ja čekam da luk postaje staklast. S vremena na vremena ću da promješam. Pogledajte kako sočni fil mi smo dobili. Da, i vidite kako je staklast luk, mekan i sočno. A jeste li obratili pažnju da nisam stavila ni grama soli? A bibira mogu da dodam, samo malo bibira. Fil je gotov, stavljam ga na stranu. Dok je ringla vruća, stavit ću mleko da se progreje za pire, a za to vrijeme ja ću da narendam na sitnu rendu malko kačkavalja za pire. Ajmo časkom da napravimo krompir pire. Izgnječit ćemo. I pazite, podsjećam vas, nisam stavila ni grama soli. I sad ćete da nađete podgonetku. Zašto? Prvo stavit ću vrelo mleko, pomalko. Dodajem, evo ovoliko, pola supine kašike maslaca, omekšalog maslaca. I dodajem 2 prstohvata muskatnog oraha. Sve lijepo da promiješamo. I sad, dok je krompir pire vrući, onda dodajemo naš narendani kačkavalj. Da bi nama naš krompir pire bio mekši i nježniji poslije toga kako smo ga ispekli. Sad ide kačkavalj. I sad sve lijepo da promiješamo. I kačkavalj stavljamo u pire dok je pire vruće. Tako da nam sir će da se istopi i da moramo sad da napravimo jednoličnu masu. Evo tako. Rekla sam da nigdje nisam stavila soli, ali ipak ja ću da provjerim. Stavili smo sira, a u siru ima svoje soli. Malko ću da dodam u krompir pire. Sasvim malko. I opet ću lijepo da promiješam. Provjerila sam na sol i biber. Samo malo soli sam dodala u krompir pire, a fil je sasvim dobro. Sasvim je dobro. Sad ostalo sam da spakamo na dno fil, odozgo krompir pire. I ide na pečenje. Možete ovo zapekanku na ruski način da uradite u jednom dijelu, u celom komadu, a možete da rasporedite na individualne porcije. To je vaš izbor. Lijepo ćemo rasporediti naš fil po činjenicama. Ja ipak više volim da to bude individualne porcije. Tako, sve da bude vidite kako je sočno. A šta smo stavili ulja? Samo čajnu kašiku. I sad sve lijepo da pokrijemo sa krompir pirom. Vidite kako se tegli. Zanimljivo je. Ostalo je samo lijepo da poravnimo krompir pire odozgo.
Stavili smo krompir pire sa sirom, sa kačkavaljem odozgo, sve smo lijepo poravnjali. Rerna je razgrejena na 190 stepeni i sad će da ide na pečenje. Po vremenu to je približno 18 minuta, plus minus minut 2. Bitno je da sve to lijepo porumeni. Meni je ovaj recept interesantan je još i po tome da ove čupiće, individualne porcije ili u jednom komadu, mi možemo da napravimo danas, a da ispečemo kad nam bude bilo potrebno, čak i sutra. Zvonio je tajmer, prošlo naših 18 minuta i gasim rernu, vadim našu zapekanku iz rerne i da dam malko da se prohladi. Kao što vidim, jako malo se porumenilo, ali nije strašno. Bitno je da su se ukusi oženili. Ispekli smo danas tipično rusko zimsko jelo, zapekanku od krompira sa slajmom, sa pečurkama i tako dalje. Ajmo sad da vidimo kako je to na preseku. Vidite kako je nježno, već odmah se osjeća pod rukom. Eto, tako. Ostalo je samo da probamo. Jako lijepo. I znate, tako nježan balans između krompira i fila meni se jako dopada, ja ću još. Evo, tako. I zbog toga što smo posjekli ovako slajno, a ovako pečurke i ovako luk, da, luk je prisutan, ali meni sa mojom alergijom ne smeta. I znate, takvi način seckanja namirnica za ovo jelo, za ovu zapekanku, daje tako interesantnu teksturu i strukturu jela, nešto nevjerovatno. Meni se jako dopada, vidite kako to izgleda. Očekujem pitanja kako da služimo, sa čim da jedemo. Narode, ovo je zimsko jelo i ja sam vama pokazivala kako ja solim na ruski način paradajz, kako ja solim na ruski način kupus, kako ja solim na ruski način krastavce i imamo našu rođenu srpsku turšiju. Sa svime time zimsko jelo može da se jede. Uživajte!